Marhay na banggi, primerong aldaw kan burukasan ngunya na Lunes, bagong mga classroom tulos ang nagamit kan mga estudyante sa duwang pangpublikong sekundarya sa Naga. Formal na ginibo ang turnover ceremonies kaini kan mga opisyal kan LGU Naga sa pangenot ni Alcalde Leni Robredo, Camarines Sur 3rd District Representative Nelson Legacion asin DepEd Naga Schools Division Superintendent Susan Collano. Magtutuwangan pa ang mga nasambit na opisyal tangani mapakarhay ang estado kan edukasyon sa syudad. May report si Joel Sulina. At nagangunyan. First day of classes, formal lang na i-turn over kang gobyerno lokal kang siyudad Naga ang duwang bagong 2-story 6-classroom school building para sa mga estudyante kang Mabolo National High School asin sa Rokani sa Salonggigi National High School. Presente sa ginibong seremonya si Alcalde Leni Robredo, kaiba si City Councilor Nathan Serio, Chairman kang Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod, Councilor Jude Jokno, Councilor Jepson Felix, mga barangay officials kang Mabolo asin Barangay Kararayan, mga opisyal kang DepEd Naga sa pangenot ni SDS Susan Collano, asin si Congressman Nelson Legacion, inot kay para sa Mabolo National High School. Sinabi ni Principal Jennifer Nachor kang Mabolo National High School, 4 na school year na sinda, poon ka maimok na ang nasambit na eskwelahan na. Nangunyan may complete grade level na, poon grade 7 sa good grade 10 na ang dating 213 estudyante ninda, naging crispa ning 110 kaya iguana sinda ning 314 mga enrolled na mga estudyante ngunyan na school year. Sa pag-turnover kang bagong school building, iguana sindang total na 12 gabos na mga classrooms, bastante na ini para sa padagos na nagdadakol na numero kan sa indang mga estudyante dangan makakapagpasubli pa sinda ding sarong classroom para man sa elementary kang Mabulo. May additional classroom kita mayo na kitang backlog. Ang grade 7 tama gigi ng tulo, ang grade 8 tama gigi na pong duwa, ang grade 9 tulo man, sa kasarong grade 10 po na mamugita. Mentras tanto sa Salonggigi National High School, igwama ning sobra sa sanggatos na mga enrollees ang mga klaseng gunyan na school year sa nasambit na eskwelahan puon grade 7 sa good grade 9. Sa naging minsay ni OIC Principal Johnny Samino, nagpuon muna sinda kayto sa pag-sit-in sa eksistidong eskwelahan sa Kararayan na may labi sa 50 estudyante sa grade 7. Sagod sa makalipat sa Salonggigi Elementary School bago sinda makalipat formalmente sa saindang Sadiring School Building na ngunya na i-turn over na kang lokal na gobyerno. Puon po kang pagtukdok o pag-organize po or pag-designate sa kuya na magiging OIC po kang Salonggigi National High School. Ang tanging darami lang po si sampung daliri mi kay bahan kang tatulo kong teachers last time. Mayo po kaming dara maliban po sa pag-asa na balang araw mahihiling mi po na makakaigwa o yaon na kami sa building po na ngunyan po na i-enjoy mi. Kasi poon kay ito, kang yaon pa kami sa Kararayan National High School, nagkangsain, binibisita kami, tapos kang unang natukdok po ang elementary, dinara kami ni Ma'am Joy, halin sa Dimyax. And finally, yaon na po kami. And salamat po sa local government kang Naga. Salamat din po, Congressman. Salamat po sa Indo na dahil mo kami pigbayaan. And sa ngalan po kang mga parents po kang Salonggigi National High School, sa mga pioneer batch po na sa ngunyan po grade 9 na po sinda. And sa pamayo po kasamuang PTA na si Mama Risa Natividad. Sa teaching staff and non-teaching staff po kang Salonggigi National High School. Sa muyang pasasalamat po sa Indo na kamo po naging bahagi po. Finally, matuturn over na ang Samuyang School. Diyos mabalos. Sinabi ni Mayor Leni Robredo na nakonsigir ang nasambit na mga bagong school building kang panahon ni Congressman Nelson Legacion kang ini alkalde pa kan syudad. Asing ngunyan napapakinabangan na ka mga estudyanteng yaon sa komunidad na nakapalibot. Nataunan man tulos ni mga tukawan ang nasambitan ng magduwang mga bagong school building para masatukawan ka mga estudyante sa tabang mang ini kang Angat Buhay Foundation. Inasiguro man kang alkalde na yaon ang suporta kang gobyerno lokal sa DepEd Naga Urog na sa mga public schools nga ring mapamarhay ang kabugtakan ka mga estudyanteng Nagenyo
asin maging accessible ang dekalidad na edukasyon. Duwang turnover ganyan, pareho 2-story, 6 classroom building. Saro po sa Digdi, sa Salonggigi National High School, ang Saro Mabolo National High School. Actually po iniyo na konsigir si panahon pa ni then Mayor Nelson Legacion. Ang Salonggigi po ginamit na last year. Ang Mabolo ngunyan pa lang na taon gigibuhon dahil may mga pinaayos po kita from the original construction. Dako lang bagay po iniyo dahil mga new sites ini ni mga high schools. Ang pinaka-essence kaniyo nirarani na ang high school sa mga aki. For a long time baga kaya didikit lang ang high school, gabos mapa kamhay pa o kung sain para mag-high school. Ngunyan po, dinadagdagan ta ang mga high schools with the hope na mas gulping mga talanagang mga aki ang mas mainggan yung magtapos ng high school dahil harani na sa ilang eskwelahan. Sa naging mensahe man ni Congressman Nelson Legacion sa mga estudyante, kasabay kang pagbubukas kang klase ngunyan na taon, asin formal na turnover ceremony, liwat kaining kinaunang doon ang naging tugong kayto kang sa iyang ina na magtultol sa pag-aadal como ini ang liyabe para sa maray na futuro kan sarong marhay na namamanuaan. Ako po nagkaklase sa elementary. Ang perming sinasabi po kan sa kuyang ina, Inson, beda kami maitatao, maipapamana sa saim mo, kundi edukasyon. Kaya magtultol, dai magburadol. Naintindihan mo po siguro nito, medyo may pagkabuhi nun po kaya ito. Okay. Since then, nagtanong po sa sakuyang isip hanggang makatapos po pag-klase. Malinaw, no doubt, education is a great equalizer. Ini ang mahawas sa satuya sa kapag tiusan. Asin at sa kuyang pagmaot na sana ang kaparehong pagiramdom o kaya eleksyon sa amay na edad maaraman kan satuya pong mga estudyante sa elementary at high school hanggang magtapos po sinda sa pagklase. Kami po sa lokal na gobyerno Canaga, sa pamamayo po ni Mayor Lenny, asin ang sa itong lingkod, kung kaya magtabang, dahil niman po ipagkakait yan. Para man po yan sa futuro, kan sa tuyang mga aki, sa futuro, kan sa tuyang syudad, kan distrito, kan bilog na Pilipinas. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. Nagangunyan. Ika-ako kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.